Добро пожаловать в Здраволорон. Бүгүн биһиэхэ 23 бүгүн 24 декабря. Сын Рождество буолар. Уонна бүгүҥҥү видеоҕа мин олорор дэриэбинэбитин туһунан көрдөрүөхпүн баҕарабын. Олорор дэриэбинэбит аата Сен-Квентин диэн Нью-Брансвик провинция баар. Бу дэриэбинэҕэ где-то 2 тыһыынчаттан тахха киһи олорор. Кыра да буоллар бу дэриэбинэ иһигэр туох баар наадыйбытын барыта баар. Нью-Брансвик территориятыгар тэйиччи турар улахан куораттартан билигин туохтара туохтара барыта баар. Киһи кыра диэбэт. Уонна да блин көрдөрүөм туох баарын. Бу микрофон атластым туох ааспыт видео саҥан кыра диэбиттэрэ. Билигин девайс ыллым. Үчүгэй буолар ини. Кэнник то мин наһаа оннук били профессионально устаатаабаппын. Главное суть туох баарын көрдөрөбүн, хайдах хайдах буоларын уонна хахалы хаҥараатым. Инник блин мин көрдөрүөм. Дэриэбинэ биир түгэҕиттэн биир түгэҕэр дылы. Приятного просмотра. Бүгүн тымныы баҕайы минус 15 градус хаар бөҕөтө түспүтэ. Ол хаары түргэн баатык ыраастыыллар. Бу деревня биир түгэҕэр таһаалаатахха маннык. Баран истэххэ уонна сабдый бар. Киирэннэр кэлэр-барар дьоннор аһаан таххаллар. Маннык Росси диэн эмиэ хозяйственный маҕаһыын баар. Ол торговый центр баар кыракый парикмахерскайдар, автосервистар бааллар. Кыракый закусочныйдар бааллар. Дзюдо бар. Ол онно шиномонтаж бар, замена масла. Бу манна курдук кыракый дьиэлэргэ олороллор. Барыта легкая конструкция. Бу автомойкалаахпыт. Икки заправка бар, үс заправка бар. 2 тыһыынча нэһилиэнньэлээх диэтэххэ элбэх бааннар манна баар. Ирвин диэн улахан тэрилтэ бар, ол бу кини заправка да бар. Центрга сибии заправка баар. Бу дьиэлэр барыта үксүлэрэ электрическэй отоплениенан олороллор. Ким баҕарар туохтаах мотель баар, банка баар, икки банка баар. Банк турар National Bank диэн бу ресторан баар. Ини курдук элбэх элбэх туох Кондора баар манна туохтар бааллар страховой компания баар страховой компания турар светофордаахпыт биир онно кэлэн манна бу центр так ол диэки бардах онно мин үлэм баар онно завод баар аны маҕаһыыннар туохтар маҕаһыыннар уонна заправкаттан барыта туох заводтар бааллар инньэ ол биһиги заводпут онно Савва Групп баар ону таһынан кыракый туохтар бааллар сыахтар бааллар холобур бу сыах сварочник сваркалыыр сыах баар манна сварщиктар бааллар один раз ол баахтар оҥороллор емкостар оҥороллор тимир металлоконструкция оҥороллор, прицеп оҥороллор кыра массыыналарга. Ини курдук элбэх баар. Бу хаар түһэн, хаар бөҕөтүн ыраастаабыттар уонна бу маннык ыланнар полная ыланна мунньа иһэллэр ини. Хаардара турар, саас ууллар, тигэлэрэ. Маннык уу хаардара бэйэлэрэ эмиэ маннык хас биирдии киһи ханньа кыракый снегоуборочнай техникалаах, трактордаах кыракый либо пикаптарыгар туох иилэллэр, отвал иилэллэр, ону отвалынан хаардарын күрдьэллэр. Маннык бу центр диэки туохтара дьиэлэрэ уһаайбалара кыараҕас хос арыйда тэйиччэн туохтар бааллар улахан оҕус уһаайбалара. Маннык арена баар. Бу аренаҕа кыырыт туох Ледовый дворец, каток баар инньэ. Хоккейдыыллар, просто кэлэн хатааһылыыллар, босхо кэлэн хатааһылыахха иһин баскыһынньаа кэлэн босхо хатааһылыыгыт. Хаҥкыгын дьэ кэлэҕин. Уонна бу маннааҥҥы дэриэбинэлэргэ хас биирдии дэриэбинэ ол киһи оҕоторо церковьтаахтар обязательно ол церковь дэриэбинэ ортотугар уонна киһи уоҕа эмиэ дэриэбинэлэрин ортолоругар баар. Бу кыракый начальнай школа турар, инньэ кыра начальнай класс үөрэнэр сирдэрэ уонна өссө биир улахан оскуола баар. Ити оскуола иһигэр эмиэ туох баар барыта баар. Киһи эрэ үөрэниэх диэбит курдук. Ити церковь баар үчүгэй багрыабай баайына ол шпиля көстөр ол. Ол турар. Ити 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 церковь аллара өттүгэр инньэ подваллаах ити подвалыгар маҕаһыын баар секонд-хенд инньэ киирэҥҥин таҥас-сап үчүгэй баҕайы таҥастар бааллар. Чэпчэки баҕайы сыаналаах. Уонна ыйга биирдэ ас биэрэллэр. Фудбанк. Кэлэҥҥин суруттараҥҥын ас ылаҕын. Элбэх баҕайы хортуоска, консервы, фрукта, овощи биэрэллэр. Үчүгэй баҕайы. Бу буллаҕына автозапчасть маҕаһыына турар. Икки автозапчасть маҕаһыына баар. Запчасть барыта баар, инструменнар барыта бааллар. Запчасть суох буллаҕына заказтыыгын, онтукайын түргэн баатыгы 200 күнүнэн кэлэр. Вообще проблемата суох. Ник. Үчүгэй кыракый дэриэбинэ. Киһи олоруон син. Дьэ, биһиэхэ хаар түстэ. Бу биһиги дэриэбинэбит. О, манна кэлэммит аҕа. Бу, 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 бу хозяйственный маҕаһыын. Бу улаана, били, продовольственный. Бакалея. Бу мама вот инне киирэн баран сүттэ. Что? Что? Это Анна Рима, хотел. Секуаля. Ну, Үчүгэй маҕаһыын. Барыта Маннык ол онно арга тылыллар. Мин сөбүлүүр отделым. Видаха овощи, фрукты, печенье, тортиктар, кексиктар. Маот киирэн сүттэ. Подругатын көссүүт яғни. Э ол турар эбит. Раз. Фигняшкалар ытыллар. Бу биһиги биир атын массыынабытынан баран иһэр биир деревня сылдьар массыыналаахпыт. Ford Explorer диэн үчүгэй баҕайы массыына. Чэпчэки баҕайыга ылбыппыт. Киэҥ эҥин. Четыре воды понижайкалаах иһинньэх. Хаары кэстэр эбит. Бадараанынан сылдьабын. Уонна прицеп саҕалкайын, кэнниэр парковка. Бу маннык уже хаар түһэн дьиэлэр барыта хаар буолбуттар. Ол саҥа дьыл буолан эрэр. Оннук кыратык хайыыллар, киэһэ ыла гирляндаларын уматаллар. Эмиэ аны куоракка курдук стоп арыт аны тохтуугун тохтоомон биирдэ бараҕын либо маннык түөрт өттүттэн инник стоп диэн баар буолар ким кэлэн бастакы тохтообут ол киһи барар Эмиэ би куоракка курдук элитнэй районнар бааллар, бу боростуой район. Би боростуой райоҥҥа олоробут. Боростуой диэн буо би оо маннарыгар ыраах олоробут. Көрдөрүөхпүт. Төһөннөн дэриэбинэттэн киэҥ да онно дьоннор уһаайбалара киэҥ буолар холобура. Олора бу бу дьоннор уһаайбалара киэҥ баайы, бабалар киэҥ, ни кэҥээттэн кэҥээн иһэр. Би уһаайба башена киэҥ. Онно чуобаатык олороллор. Онно ким үлэлиир, ким бизнестаах, ол киһи дьиэтэ-уота туох үчүгэй. Ким пособие олорор кыракыйынньык кибиткаҕа олорор, олорорун курдук туох да хайдыбат. Онтон ким үлэлээх, ким туохтаах, бизнестаах, ол киһи дьиэтэ-уота, техниката диэн тугуй даачата диэн буолунай буолар. Олору бу киһи үлэлээх киһи, бу үлэлээх ити оҕонньоттор үксэ. Пенсияҕа таххыбыт оҕонньоттор олороллор манныкка. Так, көрөр буллахха итиннэ баарбыт биһиги Нью-Брансвик провинцияҕа карта көрөр буллаххына Нью-Брансвик провинциятын ортотугар Сен-Квентин диэн дэриэбинэбит баар. Биир Сен-Квентинтэн арыйда тэйиччи олоробут. Бу бу сир буллаҕына чааһынай киһиэхэ баар. Бу улахан баай территория. Ити территория иһигэр дьиэ бар, туох биир дьиэни икки аҥардаабыттар. Онон аҥарыгар биһи олоробут, аҥарбытыгар ол лендлорбут олорор. Даниэль диэн киһи, үчүгэй баай киһи. Гаражтаах, туох техникалардаах, үчүгэй баайдык көмөлөһөр, барытыгар хайыыр, поддержкалыыр. Дьиэтин өттүгэр күөллээх, улахан бааһына баар дии бааһыналарын арендаҕа биэрэр. Инньэ тыалаах ити тыатыттан баран мас кэрдэр. Онно оннук оҕолор таһай-тахханнар оонньууллар. Биһиэхэ табаарыстарбыт кэлэллэр. Табаарыстарбыт кэлэннэр уонна айылҕаҕа эмиэ итиннэ сыыр баар. Итинтэн сыырынан түһэллэр оҕолор. Кыһын Ну, хаар бөҕөтө түһэр. Ити тыыбыгар табалар, тайахтар, тииҥнэр, бобердар, киистэр оннуктар манныктар барыта бааллар. Суолларын истэрин көрдөххө. Негүлээн чуумпу, туох да техника тыаһаабат, сибиэһэй салгын. Инник ол үөһэттэ көрдөххө инник олороччу гаражтаах, үөһэттэн дьиэлээх. Инник үчүгэйдик олоробут. Конечно, иһин биир Сахабыт сирин айылҕатын, сирин-уотун ахтабыт буоллаҕа дии. Гынан баран иһин биир бу тыа быыһыгар дэриэбинэттэн тэйиччи олорорбут арыый да кыратык компенсируйдуур курдук. Ленник. Конечно, эһиил сайын дьиэбитигэр тиийэммит ахтылҕаммытын таһаарыахпыт, дьоммутун, сирбитин-уоппутун, аймахтарбытын көрсүөхпүт. Инник Киимэри сылаас нусхас сынньалаҥ. Көбүөрдээх.